Omuny'ishengyero wa Kashari South Nathan Itungo ahikire aha ishomero eri yaabugana abazaire, abashomesa na bakuru b'eishomero yangya kujumirira ekikorwa ky'okukwata ebirugire omu bibuuzo by'abeegi. Abaana aba UPE na USE tibakushashura sente z'ebizaamu timukimanya? Hati yaheza kubishashura eshomeise omwana ebataire omu bizimbe results z'omwana mukazikwata niguba guri omushango ogu Abaganda barikweta na Gomora. Mbwenu ekyabaireho turikuza kuhuumura, amabanja gakaba maingi munonga munonga munonga. Mbwenu amabanja ku gaabaho, hati twatamu twatamu kooda omu kooti erikuzibira okutareeba ngira ki, okutareeba results. Ahabw'okwenda ngu abo abarikubanjibwa hati batakagira ki, batabireeba obundi bakakwata omuhanda bakagira ki, bakagyenda. Agizire ngu eishomero eri rihenzire amateeka ahabw'okugira ngu gavumenti terikwikiriza ekikorwa eki bakozire. Titukubaasa kuguma n'abaana bari omu, abaana nibasindika nibasindikira aha WhatsApp ezaabo, mbi ndi aha TV ndi aha mashomero nibatambika embuzi omu mwanya, nibatambika abaana omu mwanya, itwe twecuramirie ngu egi ni kashaari, egi tiyo kashaari ei nkwenda, niinyenda kashaari y'omurembe. Ebi byona bihweire omuny'ishengyero arikushashura sente ez'eishomero zibaire nizihuza abazaire okutunga ebyo ebirugire omu bi baakozire. Niinyenda kuteerera omuranga ab'okukurira amashomero. Mushemereire kureba ngu mwataho oburyo, mwaronda oku mwakubaasa kuguma nimwiha esente omu baana kwonka mutazibira abaana kureeba results. Omwana yaaza aha poriisi eshaaha egi nibabayoora nibabamaraho. Kwonka mbwenu obundi aha Twaza kubimarira aha nk'eby'omuka. Ntakumanya ezi nkozire, ntakumanya ishomero eri ndaazemu kwonka hatiiya ndeeba obu yashashurira hatiiya nimpurira nashemererwa. Omwana wangye aba aine obusaasi buhango ahabw'okubura results zeye kandi nyowe nk'omuzaire nashashwire zoona nkazihezayo kwonka results zikabura. Omuny'ishengyero oku arugireyo agiire aha ishomero rya Rutoma Ahu oburaaro bw'abeegi bwahiire, oku abaheereize amabaati. Banza onyurure ote ahansi. Ee, ahansi henyini kwo. Mbwenu Baiburi neegira ngu ku oraganisa ohikiiriza. Mbwenu eki naraganiise naakibareetera omu iziina erya Tataitwe n'Omwana n'Omwoyo Arikwera. Emitwe y'eitekasa ebiro 21 Okwamushanju 2022 Aboojo baabura ah'okuraara. Akozesa omugisha ogu yaahiga amashomero okuta ebirikuraza omuriro omu myanya etari emwe n'emwe nk'omuringo gumwe gw'okurwanisa emiriro. Gashakwa Paul, Turyamureeba ahabwa TV West.